Mis on see taanarv ja kuidas see mõjutab mootorikütuse põlemist? Diislikütuse see taanarv on kütuse põlemisel väga oluline. Kuid ikkagi, kuidas see mõjutab mootoris toimuvat? Bensiinimootoreid nimetatakse tihti ka sädesüütega mootoriteks. Nendes mootorites segatakse kütuseõhk tavapäraselt sisselaskesüsteemis enne sisepõlemiskambrisse sisenemist. Seejärel kasutatakse süüteküünalt sisepõlemise ajastamiseks. Diiselmootoreid nimetatakse tihti survesüüte mootoriteks ja nende tööprotsess erineb bensiinimootorist mitmes olulises aspektis. Diiselmootoris tuuakse õhk sisepõlemiskambrisse läbi sisselaskesüsteemi, tänu turbolaadimisele tihti suure rõhu all. Kolvi tõusmisel tihendatakse õhk palju suurema rõhuni kui bensiinimootorites, kuna diiselmootoril on suurem surveaste. Diiselmootori sisepõlemisprotsessi õigeks ajastamiseks kasutame kütuse sissepritset otse sisepõlemiskambrisse, mis nüüd juba sisaldab kuuma, suure rõhu all olevat õhku. Sädeme asemel piisab põlemisprotsessi käivitamiseks kuuma suruõhu dünaamikast, kui kütus pihustatakse silindrisse. Sisepõlemisprotsess ei alga siiski silmapilkselt. Kütuse esmase sissepritse ja põlemise alguse vahel on küllaltki väike viivitus. See süttimise viivitus kütuse esmase sissepritse ja sisepõlemisprotsessi alguse vahel tuleneb peamiselt diislikütuse tsetaanarvust. Suurema tsetaanarvuga kütustel on väiksem süttimise viivitus ja sisepõlemine algab varem ning reeglina on mootori jõudlus suurem. See võib viia lihtsamale käivitusele, vähendada valgesuitsu eraldumist käivitumisel, mootori müra ja heitmeid. Kõigil diislikütustel on tsetaanarv määratud nende põhikoostises. Kütusemüüjad kasutavad aga tihti tsetaanarvu parandavaid lisandeid tsetaanarvu suurendamiseks ja sellega kütuse jõudlusnäitajate parandamiseks.